Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal ti kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi lɛ nuŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ juɔth ti bi kɔn kɛ liŋ. Ɛnɔ kä min banɛ ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ Upper Nile, kɛ ti pay tuɔɔk ti pay la̱t. Nɔnɔ tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r kɛn wä bä kɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kɛ nhiam kɛn kɔn nhiam can ruac kɛ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba. Nɔ mɛn banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, kui̱ tiaar nhial mɛn daan te rɛy wec kä Juba. Nɔnɔ banɛ mɛn daan ci tuɔɔk thi̱n banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱rɛ nɔ ji̱n bi channel mi bi jɛ nyuak kɛ nit kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ nɔ ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany kɔ mi cɛ tek mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱. Nɔ ɛni canɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn ruac ɛmɛnɛ. Kɛ jɔwän ca lat rɛy wec kä Juba, wa ca airport duŋ la Juba International Airport jɛn ca jɛ lɛp. A lo̱ bi rɛy nhiali bi kɛn nyur thi̱n kɛ wäär kä bi kɛn jäl thi̱n kɛ wäär kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ca rɛy nhial tɔ̱tɔ̱ ca kɛ tok kɛ ja̱l. Kiɛ ci kɛn ja̱l ci kɛn a tok rɛy wecin wi̱nɛ mi. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä jɛn thur nɛmɛni. Rɛy nhial ɛmɛ ɛ rɛy nhial duŋ ji̱ Congo, DRC Congo. Ala ji̱ DRC cikɛ bi ŋa̱r rɛy wec kä Juba. Ci kɛn South Sudan football team ci kɛn a dee kɛ 4 kɛnɛ 1. Alo 4-1. Ca South Sudan football team ca kɛ däk nɛ tin kɔn ti ŋa̱r kɛ 2026 World Cup. So ca la do̱ kɛn ca kɛ däk kɛ 4-1 kɛ jiɛndiɛn wa kɛ kɛn ti nhiam tin lɛp kɛ Juba International Airport, ko bi rɛy nhial yɛn bɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ wäär. Wa rɛy nhial ni wän cikɛ nɛ nyuur kɛ wäär ci rim nɛn yɛn mɔ di yɛn nɛn gua̱a̱th mɛni. Kä jiɛn ɛ gua̱a̱th di yɛn light mɔ di yɛn nɛn ta̱a̱dan ɛn ci kɛn design kɛ jɛ. Kiɛ ca riɛl kɛ jɛ ko bi rɛy nhial bi kɛn cua nyuur kä bi kɛn cua nɛn. So ci rɛy nhial cɛ dee la kɔth ɛn gua̱a̱th mɔni. Ko mi ci rɛy nhial cɛ kɔth kɔth kɛ dɔ̱ŋ di rɛy nhial dee rɛ yak. Ba rɛ tɛm ca la do̱ jɛn ca jɛ moc kɛ line to go lo ni raan. Kiɛ ni rɛy nhial lo dee rɛ cua nyuurɛ cɛ rɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ko rɛy wi̱n tin kɔ̱kiɛn wa rɛy nhial ɛ kɛn jäl kɛ wäär lo dee duɔ̱ɔ̱r dee rɛ bi nyuur kɛ wäär tämɛ. Ɛnɔ rɛy wec but kä South Sudan ɛnɔ ci rɛy nhial cɛ dee nyuur kɛ wäär ko ka̱n rial kɛ but right now ruac kɔnɛ. Ɛ kɛn ci kɛ rial kɛ ɛ kɛn everything ca rial kɛ ɛn tämɛ lo ci rɛy nhial ci kɛn ca thuŋ tuɔk ɛ ji̱ Congo ala Congo Airline ci kɛ nyuur ci kɛn jal war ci kɛn ɛ tuɔk. Wa jɛ rɛy nhial a nhiam. Nɛmɛ dɛr wee kä yɛ. Mɛn duën bia ŋa̱c kɛ gua̱a̱th ɛ pay diɛw jɛ ci kɔn report jɛ kɛ jɛn kui̱dɛ ɛ international airport duŋ Juba. La airline ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn i̱ lo̱k kɛn ɣöö dee kɛn bi na nyuur ɛ wi̱i̱ kä Juba kɛ ta̱a̱ insecurity kä mɛn naan tuɔɔr ɛ wi̱i̱ kä Juba. Ci kɛ lat ɛn ɣöö dee kɛn go̱r kɛn ɣöö bi kɛn flight ni kɛn bi kɛn kɛ suspend. Kɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r ŋuan ti tuɔɔk. Dual kɛn kɛ ɣöö dee rɛy nhial dee rɛ nyuur kä dɔ̱ŋ dee ko̱r dee rɛ tuɔɔk so nɔmɔ wa ca lat ɛn ɣöö go̱r kɛn ɣöö cikɛ rɛy nhial kɛn cikɛn diaal nyuur. So jɔwä mɛ dee rɛ wä kä kɔn diaal kɛ ɣöö dee kɔn liŋ. Lɛr banɛ kul nyɔk kɛ mi nɛn kɔn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Jɔŋlei Nuer spiritual leader Makuac Tut. Lɔ tëëkɛ some development ti pay nööŋ ɛnɔnɔ. Kɛ ta̱a̱dan cɛ lat kɛ jɛn wä bɛ Malakal bɛ jɛ ma̱a̱k kiɛ bɛ Malakal bɛ jɛ ya̱t mac. Nɛy ti ŋuan tɛmɛ diɛɛr na lo̱ŋ rɛy wec kä Malakal ko ca lat ɛn ɣöö ja dee duɔ̱p. Ɛnɔnɔ banɛ mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ commissioner duŋ Ayod. Banɛ mɛn da̱a̱n cɛ lat wun mi cɔal kɛ James Chol. James Chol diɛ jɛ ram kɛl kä kɛn ɛ Kiir Mayardit. Jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ ruac kɛ mɛn da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ. Cɛ lat ɛ wä nɛnɛ ɛ jɛn ni ɛn tɛmɛ ci Makuac Tut la gök Nuäri ɛ jɛn cɛ jak delegation ni. Ɛnɔ kɛ cäŋ kä bäkɛl ɛn walɛ kä pay bäŋuan ca lat ɣöö jɛn cɛ nɛy ti cop kɛ diɔ̱k cɛ kɛ jak. Cɛ three separate delegation cɛ kɛ jak lo̱ bikɛ ruac kɛ Nuer spiritual leader Makuac Tut. Ɛnɔnɔ ko dɔ̱ŋ di ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n cu Malakal cu jɛ yɔ̱n mac. Ɛnɔ ɛ kɛn ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ unsuccessful ɛ lo̱ ka̱n kɛn Makuac Tut kɛn ɛ jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ commissioner Chol ɛ la Nuer spiritual leader ɛ jɛn mɛn go̱o̱rɛ ɛ jɛn duɔ̱p dan ɛ ba jɛ convince kɛ jɛ ko̱ cɛ Malakal cɛ jɛ bi yɔ̱n mac. Ɛ jɛn mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ luny kɛnɛ General Duɔ̱ɔ̱p Lam. Bia kɛ nööŋ gua̱th dan ti nɛ thi̱n and then dɔ̱ŋ banɛ kul bi ruac kɔn nɛy ti bi kumɛ kɛnɛ Makuac Tut bi kul bi ruac. Duundɛ mi kɛn yɛn Doctor Riek Machar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛn yɛn kɛ kɔn luny. Nɔmɔ jɛn cɛ bi gɔaa bɛ nööŋ ni riɛk ti ŋuan. So jɔw liŋ kɔn ɛmɛ. Makuac Tut ɛ ram kɛl mi la Nuer spiritual leader kä jɛn cɛ lat ɛn ɣöö cɛ bi cɛ mi da̱a̱n lat kɛ kum Kiir Mayardit cɛ jɛ bi go̱r nɔ bɛ jɛ liŋ kɛ ɣöö ŋäc kɔnɛ ni ciaŋ mɛn tactic la use kɛ kum Kiir Mayardit kɛn Nuɛrɛ kɔn ti kɛ kɛɛl. La yor kɛn yio̱w piny bi kɛn Nuɛrɛ mɔ mi ŋäc kɛn mɔ ɛ powerful kiɛ ti kɛ power kiɛ ti kɛ luaŋ kiɛ ti kɛ influence kä Nuer community. Ɛnɔ bi kɛn car bi kɛn ɛ nyuɔ̱n kɛ yio̱w. But right now ci Makuac Tut cɛ lat ɛn ɣöö nɔ ɛ jɛn ɛn ɛmɔ cɛ bi gɔaa cɛ nɛ bi liŋ. Ɛnɔnɔ cɛ lat ɛn ɣöö mi ka̱n Doctor Riek Machar ka̱n kɔn luny kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam kɛn ti kɔ̱kiɛn mi ka̱n kɔn luny thilɛ mi go̱o̱rä bia ben bia bi jekä wa delegation cop kä bärɔw ti ca jak a ji̱ Jonglei State. Ɛnɔ kä dɔ̱ŋ cik wee mɛn i̱ kɔn ti la ji̱ Upper Nile ca lar ɛn ɣöö cɛ kɛn ɛ lo̱k kɛn Malakal bi nɛ kɔn däk mi wee kɛn cia Riek Machar kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam cia kä luny. Kɛ jɔw mi ca lat kɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ti kɔn ti la nɛ Kiir Mayardit. Ɛn wut cɔal kɛ mɛ James Chol mɛ la Commissioner James Chol, Commissioner of Ayod. Ɛ jɛn ɛn ɛ jɛn Riek Machar yan kɛ jɛ kɛ duer ëëdan ëë cɛ lat. So cɛ duer cɛ lat so kɛ kui̱c ɛmɔ ca jɛ dee mi lony kä da̱ŋ rɛw ni da̱ŋ rɛw ti jɛn kɛ ji̱ dueeri ti ca dee mi lony mɛ dɔ̱ŋ. Jɛ Riek Machar ɛnɔ kɛn duɔ̱ɔ̱p lam ɛ jɛn cakɛ dee luny ɛ puɔ̱ny ni wut cɔal i̱ Chol mɛ la kuäär kiɛ commissioner duŋ Ayod. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ mi lat jɛn ɣöö nɔnɔ ɛn ɣöö Riek Machar ɛ gua̱n dueeri nyuth jɛn ɣöö ɛn jɛn puɔ̱nɛ ca dee cak liŋ ni mi da̱a̱n ɛ latdɛ. So ruac jɛ ruac kɛ jɛ mɔ, which mean that kɛn ti kɔn yar kɛ ŋun ti yar kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mal derɛ bi rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛ ɣöö ɛn luɔ̱ny Doctor Riek Machar derɛ la kɛl mi very important ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee mal derɛ ben. But mi lo̱k kɛnɛ ba kulɛ lar di. You know, ba kulɛ lat kui̱cädiɛn kä kɛn tɔ lat kɛn ɣöö go̱r kɛn mal kä kɛn to̱ Makuac cɛ cu bi ko̱r, Makuac cu kä Malakal. Kä kɛn ci kɛ Riek Machar ci kɛn bi luny. But diɛw jɛn ɣöö ci di gua̱n kui̱diɛn ɛlɔ̱ŋ kä jiäk kui̱c ɛmɛ. So both side dee kɛn yi̱k handle clearly kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö Riek Machar thilɛ charges ti ca yiɛn kɛ jɛ ba ku lar ɣöö jɛn ca charge kɛn ɛmɛ thilɛ duer mi cɛ lat. But dee kumɛ Kiir Mayardit go̱o̱r ɛmɔn ɣöö bɛ Doctor Machar bɛ jɛ prolong rɛy thiec jiɛn kiɛ bɛ jakä ɣöö bɛ ten gua̱th ɛmɔni. So commissioner kɛ ruacdan cɛ lat mi cɔal James Chol ni jɛn ca ruacdɛ ca jɛ lo̱k right now thilɛ nɛ wec dɔ̱diɛn. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ la Makuac Tut wa jɛn cɛ thia̱k kɛ cuɔp kiɛ cɛ cop kä Pijik County. Lo̱o̱n ɛn tɛm min ci dueth kä ruaadɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ko̱r bi tuɔɔk kamdɛ kɛnɛ kumɛ SSPDF. Kä mi wee tuɔɔk ɛn ɣöö bi ko̱r mi bɛ rɔɔdɛ yuɔth thi̱n a ka̱n luäŋ kɛ ɣöö ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ a kɛn kumɛ. Ɛnɔ bɛ cu thuɔ̱k ɛn South Sudan bɛ cu däk piny kiɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi bɛ lɛt kɛ jɛ ce̱t ɛmɛn da̱a̱n ɛ ŋäc kɔnɛ. So ɛn ɛmɛ mi go̱r kɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ go̱r ni ɣöö dee jɛ convince kä ɣöö cɛ dee wä ko̱r. But ŋäc kɔn diaalɛ ɛn ɣöö kumɛ Kiir Mayardit mɛ lätdɛ target ɛ kɛɛliw ɛ näkdɛ kɛ Nuääri. So jɛn mi ku Nuäär spiritual leader ku jɛ la lar ni ɣöö luɔ̱nyɛ kä kɛn leader ti̱ti̱. Kɛ ɣöö ɛn Makuac Tut tëëkɛ influence mi di̱t kä Nuäär community mi cɛ jɔwdɛ cɛ lat ci mɛ cɛ lar ɛn tämɛ kä cɛ ŋuɔk nyuthɛ jɛn ɣöö mi wɛ tëë ci Kiir Mayardit cɛ jɛ liŋ. And then bi ko̱r ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ bi ko̱r bɛ te thi̱n. So mi go̱o̱r ɣöö dee Kiir Mayardit dee dhil car agɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n a dɔ̱ŋ bɛ respond kɛ jɛ agɔaa. Kä mi wëë cua ko̱r cɛ thok ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ loc thi̱n dhɔr Nuääri kɛnɛ nɛy ti kɔn la cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ kiɛ SSPDF. Especially nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Tɛɛt in te kä Malakal yɔ̱ŋ kɛ Nuääri ɛlɔ̱ŋ. Diɛw jɛ mi la nyinkiɛn la ka nɛn ti lat kɛn kɛ ɛn ɔ cɛŋ kɛn Nuääri jiäk ɛlɔ̱ŋ kuäth kuäth kɛn kɔn kɛ jɛ ta̱a̱dan näk kɛn Nuääri kä Fangak. So nɛy ti ci kɛ ti ɛn ɔ ci kɛn respect ci kɛn ɛ go̱r. Nyɔk weth di man ni wä ba Riek Machar ba jɛ luny kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam. Of course guayɛ cɛ jiäk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee mal derɛ ben. But mɛ lat kɛ Tɛɛt kä Malakal kiɛ kä Upper Nile ɛ too much. Kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Mëëdan ɛn ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Makuac Tut ca jɔn ɛn ɣöö dee jɛ kɔk ni wal ci kɔn ɛ ŋa̱c ni kɛ jɛn fire wecdan. Kɛ ɣöö te right now te peth bäkɛl, right? Peth bäkɛl ti thilɛ mi cɛ lat kä Nuääri. Kä jɛn ɔ a very powerful person, individual, kɛ ɣöö tëëkɛ power. Power ɛn ɛmɔ derɛ jɛ use lo̱ derɛ Nuäär derɛ jakä jaak gɔaa. But kɛ tam mëëdan ci kɛn nɛy ti ti cɔal i̱ Nuäär wɛɛw ti cikɛ jiɛn ci kut Makuac Tut cu kɛn ɛ convince cu ko̱r ɛmɔ cu pak ɛn ɔ cu na cu wä ni Ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö näk kɛ Nuääri. Ɛ mɛn mëë cɛ nyɔk ɛ kac kä Nasir, mëë ca na näk kä Nasir kɛ rɛy nhiali cu kɛn nyɔk ɛ wä bo̱k nyɔk. Ɛnɔ kä Fangak. Jɛn ku kɔn nɛn bo̱k kɛn kɛ mɛn duel wal, cu kɛn a näk duel wal, thilɛ mi ca lar ɛ jɛn Makuac kɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn bi na. Ɛnɔ jɛn kuɔlɛ lar ɛn ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛn ɛ kumɛ Nyienyɔ kɛnɛ ji̱ SPLA-IO. But right now cɛ gul kɛn na gua̱l näk ni nɛɛkä, gua̱l näk ni Nuääri. So kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ɛ jɛn ɛ bi Kiir Mayardit bɛ jɔwdɛ bɛ jɛ liŋ, mi wä tiec ɛ jɔwdɛ liŋ ɛ jɛn ɛn bä ka̱kä ni ti tekä dec tɔ bä kɛ la̱th bä nyiŋä diaal ti te ŋuɛ̈r tini, bä kɛ woc ɛnɔ cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ lat kɛ ɣöö jɛn ti ca nɛɛkä cakɛ bi näk baaŋ. Ɛnɔ kä kua mislead gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tëëkɛ mal mi bi ben. Mal bɛ ben i̱di, thilɛ mal mi bi ben. So jɔwä mɛ dee ram mi gɔaa mi dee yɛn a liŋ kɛ mi naan a tuɔɔk. So right now mi ruac kɔn tëëkɛ another latest information mi go̱rɛ bä nyuak yɛ kɛl bä kɛ kui̱dɛ ɛn Makuac. Jɔwä ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱rɛ dee raan derɛ jɛ liŋ. Ɛn a ca lat ɛ tämɛn ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk kiɛ gua̱a̱th dan cikɛ cop thi̱n wa cikɛ cop kä PG, ala PG County, mi dan ɛn ŋäc kɔnɛ. Banɛ mi dan lɛ rɔɔd gua̱a̱th banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Kɛ jɛ report pay nööŋ gua̱th mɛn tämɛ ala commissioner PG County kä Jonglei State ɛnɔnɔ. Ɛ wa forced to loyal spiritual leader Makuac Tut have entered the county on the county Saturday morning, and he has appealed to the national government to intervene. Ala force Makuac ɛ wa jɛn cɛ cop ɛ tämɛ ɛnɔ rɛy wecä kä PG. Cɛ cop kä PG County ɛn walɛ kɛ cäŋ a bäkɛl kä jɛn pay bäŋuan ɛmɛ, Commissioner Suleiman Deng Thon cɛ jɔmɔ cɛ jɛ lat ni ɣöö ci Nuääri kiɛ Nuäär White Army tin kɔn tin te piny Makuac Tut a wa cikɛ cop rɛy wec ɛn tämɛ kä PG County kɛ thaa 11, 11:30 AM kɛ jɛn afternoon a pay wä kiɛ in the morning. Ɛnɔnɔ ɛn walɛ kɛ Saturday kɛ cäŋ a bäkɛl kä pay bäŋuan ɛ kɛn ci Makuac Tut ci dee jɛ cɛ cop already rɛy wec. Ɛnɔ ci kɛn jɔmɔ ci kɛn lat ku kɛn lɛ thiec cɔl kɛn national government ɛn ɣöö dee kɛ intervene ɛnɔ dee kɛ ruac kɛ Makuac. This is so laughable, you know. Kɛ ɣöö nɛ ti mɔ ni wal kɛn ci Nuääri kɛn dee mat, right? Kɛn ci Nuääri dee mat. So when mi ci Nuääri mat kɛn bɛ la kuth set. So what is this? Cikɛ lat ɣöö nɛnɛ, the commissioner warned that without urgent assistance, the civilian population is left vulnerable to potential violence and displacement. Kɛn mi wee ti ci nɛy ti kɔn ti la national government mi ci kɛn bi intervene, bikɛ ruac kɛ Makuac Tut kiɛ nɛy ti kɔn la Nuääri in wi̱nɛ mi, kɛn bi nɛy ti ŋuan bikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä PG County wä kä Malakal. Kɛn go̱o̱nɛ luäk, go̱o̱nɛ assistant kɛ ɣöö ɛn civilian ni ti tialɛ ti nɛy ti kɔn tin wi̱ny mi kɛn bi na bikɛ cuc. Okay, kɛn right now he said the life of his community are left to God following the arrival of force loyal to spiritual leader Makuac Tut in the area. Jɛn ni nɛ kɛ diaal ɛn tämɛ kɛn cuc kɛ ɛ kɛ ɣöö ci dee ni cikɛ cop kiɛ dual na lo̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛmi. According to Thon, kɛn dee ni kɔn jäl kɛɛl kɛ Makuac wa ca ka dhɔr in cual kɛ Acuil Boŋ. Ɛnɔnɔ wa wä kɛn kɛ mi bekɛ wä kɛ kä Kula Liet. Ɛnɔ kä wä kɛn kä PG County, within PG County jɛn gua̱a̱r dan tuɔk duɔthin. So right now this is the latest in term ruac kɔn tämɛ. Wa cikɛ advance already. Ɛnɔnɔ wa go̱r kɛn ɣöö bi kɛn wä gua̱a̱th dan ɛn te kä Malakal kɛ wa ruac na kɛ Makuac kä ci Makuac cɛ nhɔk. Mi dhɔr cual kä Acuil Buɔŋ ɛmɛni ɛ wa area mi ten wɛn ɛmɛni ɛ wa mi tekä mi cual kɛ Kula Liet. Kula Liet area mɔni ɛ wa tëë PG territory. Ɛ jɛn ɛn tämɛ nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ tuɔk ɛn wal. So Makuac Tut already cɛ thuŋ cop kä Malakal, but ci Malakal kulɛ tëë kä jɛn PG County mɔn ma PG thiek ɛ kɛnɛ Malakal. Anytime soon di derɛ cop kä Malakal mi ruac nanɛ. Ɛ jɛn we have no security arrangement, we are left alone only to our God because God is capable of everything. Ɛn kuäär ran ɛn kɛp PG, ɛ gɛn ɛn tämɛ ɛ ti tikda ti tit kä Kuɔth. I think these people, they thought that in ɣöö dɔ̱ŋ dee Makuac Tut dee na derɛ kɛ näk baŋ. No, Makuac Tut will not fight or attack anyone. Mi kɛn ikɔn attack ɛnɔnɔ. Jɛn ku demand i̱ ɣöö ɛ Riek Machar a luny kɛ jɛ. Mi ca Riek Machar ca jɛ bi luny, thilɛ jɛ option right now. Okay? Ɛ jɛn nɛnɛ, we have the South Sudan People Defense Forces stationed at their base, only defending themselves and the area in case of attack. Area diɛn kä PG wa ti SSPDF force tëë thi̱n ɛn wɛn ɛmɔni, ɛ wa ti kɛ base diɛn, but wa ci kɛn wek kä PG County liip kɛn ɔ dɔ̱ŋ mi ca kula attack dee rut in kula defend. Now you guys see that, right? Mi ce̱tkɛ nɛmɛ, which mean that ala mi ci Nuɛri yur in mat la dual kɛ kɛn juɔ̱ɔ̱r. Lakin a ŋäc ala man Nuɛri riɛk kɛn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Riɛk Nuɛri mi kɛn kɛ rut in kɔn mat. Ɛnɔnɔ. Ci PG County Commissioner ɛ jɛn cɔl ɛ SSPDF headquarter kɛ dee kɛ rut in mat rɛy mɛ naan tuɔɔk. Ɛnɔ dee kɛn wä gua̱thdan in ti Makuac thi̱n dee kɛ wä nyieny kɛ jɛ. Pigi County Commissioner call on the SSPDF headquarters to intervene. The message to the General Command is to look into the matter of this man called Makuac, because Makuac sees himself as stronger than the government, which is not true. He considers himself a government in his own right within the state of South Sudan, he stated. Right now, lat ruac, lat kɛn mi gua̱th ɛmɛ, kɛn Makuac Tut jɛn cɛ rɔɔdɛ ji̱ kɛ lo̱ jɛn ɛ kumɛ puɔ̱nydɛ. So i̱ jɛn ɛ kumɛ mi go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee luɔ̱nh jɛ. So right now mi guic kɔn ɛmɛ, ala ɛn wut ɛ kulɛ ruac ɛ puɔ̱nydɛ mɛn kulɛ la raan PG kiɛ commissioner. Lɛlɛ jɛ lat ɛn ɣöö Makuac i̱ jɛn i̱ guic rɔ i̱ bum i̱ jɛn lo̱ŋ ɛn cualɛ SSPDF kɛ bee kɛ ɣöö bikɛ ben ɛnɔ bikɛ bi nyieny kɛ Makuac. So ɛn mi ci rɛ nɛmɛ guiɛn ɛn ɣöö bɛ lɛt? I don't think so. Koci Makuac cɛ kɛc right now. Kä jiök ɛn ɛ kiɛn tin kɔn la ji̱ SSPDF ɛn ɣöö bia nyieny ɛ kɛ Makuac. Ɛnɔ kä na dual na kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö wä ko̱r thi̱n cɛ thuɔ̱k thil mi dɔ̱diɛn mi bi ŋot jɔ̱ɔ̱r kä conflict dan a lipkɛ. You know, already ci kɛn nɛy ti kɔn la kua̱r kä Jɔŋley kä Upper Nile ci kɛn nɛy kiɛn jak bat ca kä lo̱k in delegation kiɛn kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö näk kɛn Nuɛr kɛn nɛy ti ti. Ku lɛ la appeal this guy, this commissioner, Pigi County commissioner said, my appeal to the General Command is to look into this challenge. How can someone threaten the government? This is strange. This could be a repetition of what a man called Wurun Nyang did when he attacked Malakal in 1992, and it must not happen again. So mi ci dee mɛ kɛn mëë dan cikɛ duŋ Wurun Nyang ci kɛn wä nuɔ̱ŋ mëë ci tuɔɔk kɛ 1992. Mëë ci Wurun Nyang cɛ Malakal ci jɛ attack cu Malakal cu jɛ kɛp kɛ gök. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ci kɛn lɛ nuɔ̱ŋ nɛy ti ruac ti kɛ tɛɛt. Tɛɛt ɛ kɛn ti kɛ ruany ti thieen ɔ mɔni. You know, tɛɛt kɛ ni ti kui̱ny ŋɔak. Kɛ ni ti kui̱ny ŋɔak ɛlɔ̱ŋ ko̱o̱th kɛn gua̱thɛ dan ɛn when they are gaining momentum, bi nɛn ɛn ɣöö kueth kɛ Nuɛri. But mi cɛ ben kä ta̱a̱m ɛn dan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɛri respond, you see them, they are crying. Wiee kɛn. Kɛ ni ti tit kɛ ni ti tɔ̱ni. Ti la wiee gua̱thɛ dan ɛn ci Nuɛri wä mɛtkɛ. You know, mi ci Nuɛri mɛtkɛ bikɛ wiee. Yɔ mi go̱o̱r kɛn mi näk kɛn Nuɛri yɔ ci kɛn bi wiee, bi kɛn go̱o̱r ɣöö näk kɛn Nuɛri lo̱ŋ. What kind of people are these people? Nɛy ti cutkɛ ti̱ti̱ kɛ nɛy ti tëëdi ti la nhɔk Nuɛri nɛy näk yɛ Nuɛri, ba Nuɛri cua ti kɛ mat. What is this? Mëë cik Nuɛri näk näk di̱i̱t dan. So Nuɛri bia ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ ala unity dan ɛ very important right now. Kɔn nɛy ti̱ti̱ ɛ very important. Duŋ mi mat ko̱dan cik ta̱a̱ ca nyoth ɛn tämɛ. Ko ta̱a̱ ci Makuac cɛ wä kɛ nɛ nɛ kɛ mɔ kä Pigi County ŋa̱c ɛn ɣöö ci easy thing. Ɛ mi cɛ cak ɛn ɣöö bɛ jɛ lat ko̱ cɛ guic ɛn ɣöö nak kɛ Nuɛri. And it should go to all of us ɛn ɣöö right now condition bɛ ti thi̱n kɛ kɔn in da̱ŋ rɔ ti bee. Ɛ walɛ kiɛ run bia jɛ liŋ. Ko right now ɛn Makuac Tut cɛ already cop, cɛ cop already kä ŋa̱t ɛ, kä PG. Ɛŋu ci duɔth, ci duɔth ni kɛn ko bikɛ rom kɛ SSPDF. Ɛ mɛn mi ci kum Kiir Mayardit ɛnɔ cɛ ko̱r cɛ jɛ nyɔk mi kuɔcɛ ɔl kiɛ cɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ luɔ̱nydɛ kɛ Dak Riek Machar kiɛ duɔ̱ɔ̱p lam. So ti diaal ti kɛn da̱a̱n lɛ ro̱diɛn ɛn gua̱a̱th mɛ, bɛ nyɔk luny jɔk kɛ lɛ dɔ̱diɛn kɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö status mi tëë ti kɛ thi̱n ɔ mi ci ko̱r cɛ rom walɛ kɛn rom kiɛ ca ci Kiir Mayardit cɛ respond. Wut ɛmɛ mi ci kɛn SSPDF ci kɛn jak special team mi ci kɛn jak ni kɛn tɛɛt. Ɛŋu dual kɛ tɛɛt kä already ni kɛn nuɔ̱n ni wen. So right now ŋotdɛ banɛ jɛ lɛ jek kɛ kɔr gua̱th ɛn bi ɛn ɣöö ŋu mi ci tëëdi, ɛŋu mi ci wak, kiɛ ci dɔ̱w cɛ wak kiɛ kɛn ɛ wak banɛ jek yɔ. Ɛn ɛ gua̱th dan ɛn ci kɛ report ci kɛn ɛ gɔl. But right now mi ruac kɔn ɛn report mɛ no̱ŋ ɛ Eye Radio. Eye Radio kɛn itin kɔn in gɔrɛ kɛ go̱r kɛn ɔ bi Kiir bɛ di̱ny bɛ kɛ jak. Either bɛ ji̱ Uganda bɛ kɛ jak kiɛ bɛ rin nhial bɛ kɛ jak kɛ bikɛ wä nyin kɛ Nuɔrɛ. So ŋäc yɛn mi ce̱tkɛ ni mɔ mi wëë tuɔɔk inɔ, what remain? Thɛm rɔ yɛn mi ci remain. Bia South Sudan bia cu nɛn bɛ wä kɛ chaos mi cɛ rɔɔdɛ bi nyɔk mi jiɛc rɔɔdɛ thi right now. Another thing mi bia ŋa̱c ɛnɛ ko̱r ti kɛ thi̱n kä ɛn tɛm right now. Ci Upper Nile kä ruadɛ. Tëë thi̱n kä Equatoria, but banɛ lɛ wä ruac thi̱n kɛ lɛr dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n, dee ruac ti ti dee kɛ nyuak kɛɛl kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram ji̱ dit ku notification bell ku jɛ tuany. Kɔ mi tëk lɛr mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupi kä ji̱ gua̱a̱th dan cɛ video cɛ jɛ la rɛc. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.